Salutum caragi amicoi. 今日は2017年アウグスト・セプテンブロ8月9月合併号、生きがいの探求。まずいつものように日本語を読んでいきます。ある与えられた道筋より外へは出られないのである。しかしその道筋というのは決して最初から一定不変の絶対的なものではなく、その方向は絶対的であっても、その長短や道幅は人間の努力一つでどんなにでもなるものである。もう一度。ある与えられた道筋より外へは出られないのである。しかしその道筋というのは決して最初から一定不変の絶対的なものではなく、その方向は絶対的であっても、その長短や道幅は人間の努力一つでどんなにでもなるものである。よく言われることですが、人間の運命、人生の定められた方向性というのは絶対的であるのかどうかということですけれども、基本的な方向性というのは人間にはどうしようもない定められたことがある。でもそれ以外のその内容をいかに充実させるかについては、それこそ人間の努力によってどうにでもなるものであるというような内容、そういう内容を頭に入れて今日もエスペラント、そして英語を勉強していきましょう。まずエスペラント。Neniu povas forklinigi de la voilinio definita por li, sed ĝi ne estas absolute senŝanĝa de la komenco. Senŝanĝa estas nur ĝia ĝenerala direkto. La longeco kaj la larĝeco de la linio dependas de liaj klopodoj kaj penoj. Neniu povas、誰も何々することができない。forklinigi。forっていうのは遠くへ、klinigiで傾ける。傾けて遠ざける。de la voilinio、その道幅、その道筋ですね。道筋から遠くへ遠ざけることはできないのである。そのvoilinio、道筋というものは、定められた道ということですね。definita por li。li っていうのはその人。人のためにdefinita。defini っていうのは規定する、限定する。その人のために規定されたvoilinioというものからforklinigiすることはできないのであると。sed でもĝi ne estas absolute senŝanĝa de la komenco。でもそのことは、つまり定められたそういう道筋というものは決してデラコメンツォ、最初からセンシャンジャ、変えられないと。アブソルーテ、絶対的に変えることができないものではないんだと。センシャンジャエスタス、形容詞が前に来ていますけれども、これは保護が前に来ています。ヌルジア・ジェネララ・ディレクト、その一般的な全体的な方向性というのみは変えられない。センシャンジャだけれども、La longhezza e la larghezza della linea、その幅のロンゲッツォ、その道筋の長さとか、あるいは幅というものは、これはデペンダスで依存している、何々によるんだ。リアイ、その人のクロポードイ、努力とか、ペーノイ、頑張りというものによって依存する、によって決まるのであるということです。Neniu povas forklinigi de la voilinio definita por li, sed ĝi ne estas absolute senŝanĝa de la komenco. Senŝanĝa estas nur ĝia ĝenerala direkto. La longeco kaj la larĝeco de la linio dependas de liaj klopodoj kaj penoj. No one can escape from the course that has been ordained for him. No one、誰も can できないんだと。escape from、誰々から逃れる。the course、方向性ですね。道筋。で、that という関係代名詞があって、has been ordained for him。その人のために定められた the course、方向性、道筋というものは
そういうものからは誰もが escape from 逃れることができないんだと。But しかし this course その道筋というものは even from the start 最初から is by no means 絶対的に definite 定められているものではない、unchangeable or absolute、絶対変えることができないものであったりとかあるいは絶対的なものではないんだと。Though the direction is set もちろん direction 方向性というものは set 定められているけれども the length and width of the road 道の長さとか幅というものは can be anything どんなものでもあり得るんだと。which という関係でもいいし you make it、あなたが作り出す anything どんなものでもあり得るんだと。depending on your efforts あなたの努力次第によって。No one can escape from the course that has been ordained for him. But this course, even from the start, is by no means definite, unchangeable, or absolute. Though the direction is set, the length and width of the road can be anything you make it, depending on your efforts. ご覧談婚。